Anak sering batuk berulang, bahkan infeksi saluran pernapasan. Coba cek deh kipasmu seberapa kotor. Nah, kipas itu nggak cuman sisanya debu ya, tapi di dalamnya itu juga ada serangga kecil-kecil yang bisa mengiritasi sistem pernapasan. Nah, ini kalau kipas dari Legia tuh nggak cukup dilap atau pakai life hack ya. Jadi harus dibuka tutupnya gini. Lalu tutupnya ini bisa kalian cuci atau juga bisa dilap pakai lap basah. Nah, seperti ini. Pastikan dilap secara menyeluruh sampai benar-benar bersih ya, agar aman buat kesehatan. Nah, kipas dari Legia ini enaknya juga dia ini bisa diatur untuk tingginya. Kemudian ini ada 3 kecepatan loh, dan pasnya dia ini udah low watt. Buruan ya, mau langsung cek dari keranjangku pasti dapat